So iwaja andipangitsa ine tsopano mangomera andipangitsa mangomera ndinakadzula mwata nakadzula mukhadzula ndani iwo MCP okonkani ndi MCP yetu mwakadzula ndipo ndionetsetsa ndithu nzeru zanga zonse mphamvu zanga zonse china chili chonse kuti pakubwama ndapita ine plan similar za nkhondo ine ndimaona ngati kuti you are now intimidated no way kuti ine ndine wandende ndi ndani nanga sikuli nkhani za kwemara andipeza ulakwa kuli nkhani za form 4 andipeza ulakwa okay andipeza ulakwa andipasa mphamvu zondakhadzulire nena khadzulani mwakadzula osati masere chichitika njani kupitiriza panga migwira ntchito imene tikugwira ifeyo kupitiriza kugwira ntchito yotumika chipani cha DPP pamene tikumaliza nkhani za izi zomangidwazi ku MRA akuti mudakatenga kaya mombo na abodza kuti mulandire business akuti bwino akada kulemberani mayeso zonsezi zongobwera